Bismillah walhamdulillah. Hey dunia. Kuma la sunyala. Muso de su donné dugu jɛra u taara sɔrɔ kaburu ye muso labɔ kɛnɛma. A bɛ adamadenw kɔnɔ ko maa jugu dɔw bien ko mɔgɔ minnu bɛ baara jugu kɛ mɔgɔw la. Ne baw minnu taara kaburu la olu taara didi ɲɔgɔn ma. Mɔgɔ sɔrɔla mɔgɔ min kun nana muso bila. U ko ko kunu k'anw ye ni su don muso kaburu bɔra. Muso su bɔra. Ne ba nin tɛ alakira tile sallallahu alaihi wasallam. Ntɔ ni ɲɔgɔn kɛra alakira tile la o. Kafirikɛ min tubira ka kɛ silamɛ ye a bɛ alakira kɔ a bɛ sɛbɛnni kɛ ni nana kafa ka ni yada ka ni jama ni banna silamɛya la ka taa tugu kerecɛnw kɔ a bɛ alakira dɔgɔya ni nana fatu kaburu de banna nin na ja ni ɲɔgɔn dɔ b'anw fɛ yan silamɛw ja kaburu de bɛ ka ban adamadenw na sisan ne baw ne tɛ n yɛrɛ ayi n tɛ nkalon tigɛ ko maa ka tubi ne tɛ na n yɛrɛ cogo ka aw bɔ faman sha falyu'min wa man sha falyakfur wa ma rasulil illa al balaghul mubin. Wallahi foyi tɛ ciden ma fo laseli masaba i ka yafa anw ma kaburu de ye muso bɔ ne baw nana dingɛ sen k'a dun ka muso bila a kɔnɔ dugu jɛra dugu nana muso sɔrɔ kɛnɛma kaburu ye muso bɔ kaburu banna muso la koyi ja hadamaden bɛ juguman kɛ fo dugukolo bɛ ba i la hey e t'i ta cogo dɔn ne tɛ n ta cogo dɔn an tɛ sabali sigiɲɔgɔnya la an tɛ sabali sinaya la an tɛ sabali an ka faga dabali jugu ma musow a y'aw yɛrɛ sutura a ye dɔ bɔ kɔrɔfɔli la a ye dɔ bɔ hasidiya la an ka dɔ bɔ diɲɛ ɲini na an ka kɔɲɔbaw an bɛ kɔɲɔbaba minnu na silamɛ an bɛ denkundi baba minnu na n'a fɔra kɔɲɔba kɔɲɔ jama bɛ se ka cɛ k'a sɔrɔ ala ko ta ma k'a la denkundi jama bɛ se ka cɛ k'a sɔrɔ ala ma ko ta ma k'a la an bɛ sumuba wele ni diɲɛ ko min na a n'an bɛ sumuba ko ni ŋaraba wele minnu na an bɛ salibata minnu na kɔ kan ani ɲɛ kan an bɛ se sɛbɛnluye min na ka taa kɛ kɔnsɛriw ni fitinɛ ye hey a tɛ cɔ an ka siran ala ɲɛ ala bɛ ka dimi dɛ wallahi ala bɛ ka dimi n'a tɛmɛna nin kan a ma nɔgɔn dɛ a ye cɔ an ka siran ala ɲɛ ka ala deli ala ka hinɛ na ka yafa ma ka tubi nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ka jamana in kisi ka tanga ala bɛ dimi jɔn kɔrɔ jɔn min ye ala ko ta dɛ ne ba dugukolo banna muso la o dugusajɛ u t'a dingɛ ba se ka muso don dugu jɛra nana muso sɔrɔ kɛnɛma kaburu banna muso la koyi f'u nana ka na finikolon dɔw de biri a da la ka sɔrɔ ka karata dɔ ko a da la ni tumu y'a dun k'a ban u bɛ sɔrɔ k'a yɔrɔ karata bɔ yen nɔ la hawla wala quwwata illa billah silamɛw nin don ne jɔra la tugun ne siranna diɲɛ tɔ nege bɔra ne na e k'a lajɛ musow bɛ ka min kɛ ɲɔgɔn na juguman hasidiya juguya nkalon ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ ɲɔgɔn den dabali an tɛ fɛ ka ɲɔgɔn ka hɛrɛ ye n'i ye tɔgɔ n'i ye min na n'i ye nɛɛma n'i ye min na a bɛ yala k'o tɔgɔ tiɲɛ anw bɛ se ka to ta cogo di k'anw bɛ diya ala ye an bɛ se ka to ta cogo di k'an ka sun bɛ minɛ don o don ala yafa ma an bɛ dɔ kɛ sini min ka jugu n'o ye ala an ka tubi ka segin ala ma sa an y'an sinsin ni ala tɔgɔ barikalen dunuya de filɛ dunuya de filɛ muso labanna tan dɛ ko ni muso in ye sigiɲɔgɔn tɔɲɔ sa a bɛ komi alakira tile sallallahu alaihi wasallam alakira muso bɛ seli misiri la bɛɛ miniti bɛɛ a bɛ alakira ka misiri la seli la a fatura don bɛ ka taa janaja ye dɔrɔn alakira wulila k'i jɔ ko subhanallah ko ɲɛ bɛ karisa ni na jahanamɛ mɛlɛkɛw bolo k'an kana mɔgɔw jatigɛ ne ba ni min kɛra o bɛ fɔ wallahi ni min kɛra o bɛ fɔ a ye to an ka siran ala ɲɛ sa ɲumankɛlaw bɛ yen o ala ye hɛrɛ min k'u ye diɲɛ kɔnɔ ko ɲɛ bɛ karisa ni na zabaniya mɛlɛkɛw bolo sudon banna a y'a den wolo a ko n'i m'a fɔ n ye ala b'a fɔ n ye ba ka baara kun ye min ye a ko alakira ne ba bɛ si ka seli alakira ne ba bɛ sarakati bɔ a tɛ bɔ e ka misiri la n ka sigiɲɔgɔn ma kisi ka bɔ ne ba tɔɔrɔ ma dɛ anw ye ɲɔgɔn tɔɲɔ sigi la bi dɛ anw de ye koli banbali bila ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn cɛ bɔ cɛya la bilahi ala bɛ ka den sɔrɔ kelen fɛ kelen filɛ nin ye san 3 sigilen bɛ maɲumantɔ ko la ala b'e to yen ka walidenw den baara ka t'o don kaburu kɔnɔ ka walidenw kɛ fatɔ ye ala bɛ se k'e to yen k'an kana kuma de an bɛ mɔgɔ jatigɛ k'an ka hinɛ dɔɔni fɔ ni hinɛ fɔ bilahi ala bɛ hinɛ la n'i ye hinɛ ko kɛ ala bɛ hinɛ la nka an bɛ ka min kɛ a ye to an ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ye sa dɔ kɛra ɲɔgɔn nɛgɛ na hali jinɛ sɔngɔ ka gɛlɛn silamɛw ka waliden mangoya ka nkalonjugu da la ni lahara tɛ bɔcogo t'a la hali n'i ko mali bajiba la jɛcogo t'i la ala bɛ hinɛ la nin kan kan hasidi kɔrɔ maa tɔgɔ tiɲɛna fitiri wale
danga de abe de ba on bolo ya he ne ba ne balmo ibe nye doma ka la do dugula ibe nye doma ka here ka ngodi be kla ka ki to nye bare ala ko kali bana fitri wale la nya kono on be ni dama dankulu de la bi muna ala te dimanko ka sara nyene ma bla dinya kono muna ala te dimanko ka wulu nyene ma bla dinya kono muna ala te dimanko ki tege mine ka shetige ni nyi muso muna ala te dimanko ne ka sangele be on asojula nashi ba kele ka sofa wali deun baralendo ka do gogo la ka bla frigo jukoro asna musuni baralendo ka do gakulu ko ka tasuma kaka do barale ka bla bola ka wali dem bara ka gengi jalala ka wali dem bara ka bla jalala bidai ka wali dem bara ka bla bajila kaka sagulo mina ka wali dem bara ka sir kono sina koni kono pana kata yo ko wali dem ngatai wali dem fle palom palona hada ma den juku ka bara fle ala ma dimuna ala te dimanko mi ala dila ka ya fambela jelima slamew ka nyini ala fe ala kan jogo nye ne baw anko bamako ni wallahi ni nyuma ka be hini la sa abe klaki sako nye jie be nyina jie ba di nyoma ne bambal mam so dok me segu ne de la kan fo nga fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin musobe ngwa mi fere deke mu'minu ka cha miskine udila Allah mo munu nya dono ala la ngoy ana politique wiye foni mi sana lanye awo ni ala doni di mo mi kama o nyebe do alala ni be mo mi de fere segu bebe na ka ko muso me deliki dado mo ma delika kuma te wali mala yoro fere kala ni be fe kan na figi gerangi ni do be fere kala de ko beta be foye nga ko muso ma deliki dado mo ka kuma na muso kun jigini ndo erbe minute be seconde be ne ba domina musobe fatu sigi ñogon benakan imana ke choufe sele kibi dugo chuko ala bi yira mogola ko musobe shi ka sele fo ka duguje ni duguje avec la ka bona kan ngomi ka ta firi ni wala haselo la bi ni da doni ne bawni yake ala baki yesa ni yake ala baki musodi na linfle ka bongo mi firi yo ka wala haseli ka koloshita abika fa la ilaha illallah adem so koko ma koni ebitai wa akoko awo konde ko tribina teru kumbe ni ake alaba ki ne baw hay to nga soufe seli cha to nga ke sakati bole hay to nga san neuna hey ne domina ala ki ko muazma koko muaz bena alijine kledima mena alijine sawfiye aye sunfo ka seli fo ka sakati fo ka sinji tugu fo ka balmala don fo neba ngaku muazi tina nga alijine kledima kufa an kaza muazi sine na ibido alijine kono ne on ne me fen chamana la juman chaman tribi ni jo on na wallahi ala ando wala ka sayna ma ñoy ngay dadu na wali mam ne ka srate ne baw dem sobe kayre ko dem so may kana sra ne men antigi kumbe ne ka wakati labana to di sonas na rafu Allahu akbar kabira sayyidina ali ina nanjana njalawa ene banga ke ala isa ala mi be kunu ala baby soni do ka ko Allah Allahu akbar sayyidina Usman bismillah soni dora ko Allahu akbar Umar bin Khattab bismillah soni dora ko Boubacar Siddiq bismillah soni dora ko Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna nanjana jalawa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah ate do anga nyeboni sa façon fait ay do anga njoro nyesa akupap mbesira siri ngonga sinye sakati bola ala nyesranye ala donna ala kanu kumbe muso duskuna ala achetiya wa ma achetiya wallahi ni ala achetiya ala bi achetiya ala kan ketiya ala kan fara tiya dunke ukan ka kisini ne mani barka ala ko jide ala kira kan ka shiriya ko ala ikeleni kofe fense ngi to ambulo sungalo programme na noy ala kira sallallahu alaihi wasallam ako fen tan shegimbe ana madin kan ko nyenamaya ika nyenamaya kono nana nga fenta ani shegi na ansira ka tanke amina segin to wala sebi
ni Allah subhanahu wa ta'ala jena naye atani kelena kabe nyini islamé fe sungalo na aka visiti chaya banabato la ko Allah de be jurudo wa be juru sara kika Allah barkada machama ni harama de mata I harama de nyon laje ite tige nyana fika ta docteur sola ibna do ko alay masay ni ay Allah kira sallallahu alaihi wasallam te ma kun fe abeni kwanu nu fo abado nu ne be dusku maraya nu ne ba dama de tige jena ni sungalo bayna kata docteur sola kata banabato laje ise minga ordonnance ko san ibisaka ke do ke miye ibisaka dumuni tobi kata di munuma ni sungalo bayna obe nyini anfe abe nyini afi hokmu kono na fanana akata musoche sabato akatu laje obe bidon mo jete sini do ma joli ulu kasura fana kunyesha wakati le ngabi hadis ko tulu bolo kakuka kangali bala ulu jole me deseba toka arana kabalomne kaso salo encore ucha kumena ni saramone ko ka do fur la ko be ka sunti dunia la kambo nyebolo mo shiti ta la bando mo shiti ta ke chukodon aka hile yatime do na kletan la bayna ay do fara chesrikan ay do fara jijakan wakati be kata wakati be kaban ay chesrike wakati be kaban che sabato muso alhamdulillah lendi temele anye yatime de bisheginta ka fini kaluye ka kala sala firdausi mo ame ala fo ame ala barkada amo barkada khalisa nga jija ni fembe jombolo nyena mayala ni de tora ni ajo jole hani jibi senteke kon abe bo ansira ka mo bisheginta ka fini duma ka kla ka fini nunu be kala ukana kala len fanata alhamdulillah rabbil alamin ala ya ndeme sababu nyuma me ala fo ame ala barkada ame jonnyuma fo sungalo fana bantofle akaw jija ambe ka boka chaya neni aw kelenkele ntenyere boala de ambe semie angoke amse ka mishi dama fara chokomi ka se ka sugo di fantauma ne baw atan flana abi nyini fe ikinya na fleli ika koloshini wakati nuna kosebe ambe kletan labana wakati be kata ay doke doye ay doke shujolila ay doke kwane kalana ay doke hadisa kalauna ay doke sakati bola ay doke doye wakati be kaban sanwera yebara ala de benidon ay dobo feton la jela Novelas TV ay ni daljeli haramu garansumu Allah ay ni lajeli bla Africa Show feton jugu femunu la halaya jugu munu porno film munu be telephone kono ay jeni ko fi sabilillah nyede flede wakati be kata doke doye atan sabana o kanenda tugu ko fa an ka haza ko mi alakrami fo moazie senina ibedo aljanna kono kadabo hasidiya pumala ko folila ne baw jeli kumaula jiye kumaula ayaw nemine alakra ko sallallahu alaihi wasallam kayisi naina ka bedo aljanna kono ko me garanti tawye